First time ko magatot dito sa brawl. Yes, trial. Ang ganda ng skin, no? Angas. Let's go. Pili muna tayo. Tara. Tagal na naman kapamalingki. Kilo-kilo lang naman bibili nyo. Hindi naman sako-sako. Pak. Atras na atras. Ganda na yung sit eh. First time yan. Pak. Gagawin tumalon. Gagawin din pala sila. Pak. Ay, gago dinuri tayo. La. Para saan to? Fire on. Pak. Ay, bullshit. Parisit agad tayo ng HP abang maaga pa. Tayo natin mabos lahat, magka-push yan sila. Patay kayo ngayon. Pak. Tulog kayo. Pak. Isa pa. Gago naka-flicker. Gago. Ano? Pak. Gago. Wala, mali. Wizit. Ay. Gago. Ganda pala gawin ito sa gatot. Nagkakumbol ito. Is tapos CC tapos IOE ay is tapos IOE tapos CC. Ayan, sumalo na. Gago, tago na. Pak, ay gago la. Gagi. Stand pa. Gago, patay pa rin. Sugutin mo. Ay, gago lang na hook. Nyari. Pagpare-pareha lang ng line up ba? May ruby din sila. Gago. Inuyasa pala ito kasama ko. Pak. Ipalag. Tara. Palag, men. Gago. Ay, gago. Visit. Flicker ako pabalik. Ganot. Nahigo pa ko doon. Naguguluhan ako sa nangyari. Pak. Patay. Gago dito matama yung Cyclops. Palabasin niyo muna, men. Pak ba yan? Pusa. Ikaw pa. Ay, sis. Pak. Ay, ganun wala yun. Gago, mabanti. Gago, may Carmilla. Pak. Takbo. Try mo natin back up na din. Kapag cool down. Gago. Yun. Pak, bullshit. Tabla rin. Pak. Kaya pati. Bullshit yung clean. Puro pre-hit kasi ito dalawa. Oh, pak. Puro may pre-hit eh. Mas lang yung laban, guys. Gago. Ang basag na yung turi namin. Skin line, di pa. Nice. Uy. Gago. Gago ka ba? Tara, paka na din yan. Punat ka pa sa lahat ng magunat ha. Pak! Pak! Ayun pa oh.
Tara. Ayun, nahugot. Pak. Pakan nyo. Tara, bawi, push. Ayos. Tatawanan lang yan, men. Atras muna, atras. Ano dito, oh. Yan pa, oh. Uy, dali kayo. Pakulda mo sa SS. Magsisit tayo eh. Yan o, pak, pak, pak. Gago nakatakbo. Nice. Up. Dito. Ay, buisit, Jawa. Pak. Tinalunan. Gago, ginamit yung galon. Gago. Galing na Cyclops ah. Ginamit yung galon eh. Gago, first time ko mag-atot eh. Saya pala ito gamitin. Patalon-talon lang. Galing din yung Cyclops oh. Si Silong rin, di ko ramdam si Silong ah. Parang takbo-takbo lang. Yan, tumalo na sila. Pak! Tak, pak, pak. Pusa, pak, pak, pak. Isa pa, pak. Gago ka ba? Pak, pak. Isa pa, pak, pak. Pak, pak. Pak, pak. Gago. Pak, ala, Ruby, pak. Patay si Ruby dyan. Di pinag-isipan ni Ruby yung atake niya. Lamang na kami story. Ayun, silong na naman, pag. Wow. Inuyasa yan eh. Oh, inuyasa yan, men. Gagaw nga pro yung kasama natin. Maya. Dito. Pak, gago. Gago, patras. Tara, ito. Tak. Tulong kayo. Tak. Tatakbo ka? Ayos. Pak. Grabe, Romeo. Gago. Ayun. Pak. Tapos na manalo, gago. Lakas tayo. Lakas pala ito ni Gadot, gago. Ganda ko na classic. Binigyan ko ng hero na no choice eh. Wala kong pagpipilian eh. Pwede na ito pang rank. Gago, Sinuyasha. Silver lang Sinuyasha.